nii üks põhjus, miks me seda blogi ja tegelikult siis juba vlogi on see sõna ja videoblogi, miks me seda teeme, on, et inimesed tunneksid rohkem kreemide ja puhastusainete koostisosi. Ja väga palju küsimusi tegelikult on tulnud nii sulle kui mulle ju teemal parabeenid, alkohol, miks üleüldse peaks olema alkohol nendes toodetes sees. Ja ma arvan, et sina oled vist minu tutvusringkonnas kõige targem inimene nendele küsimustele vastama, et mis parabeenid, mis sees lõpuks on üldsegi? Parabeenid on säilitusained ja parabeenid ei ole meie elust mitte kuhugi kadunud ja ei kao ka. Ja parabeenid tegelikult suures osas ei ole üldse mitte keelatud. On 4 konkreetset parabeeni, mida ei tohi kasutada nahahoolduses või mida üldse ei tohi säilituses kasutada. Aga see on üks huvitav lugu. Mitte keegi mitte kunagi parabeenidest mitte midagi ei rääkinud. Kuni aastal 2008 hakkas Ameerikast tulema selliseid kuulduseid, et nad on väga halvad säilitusained, sellepärast, et neid on leitud vähkkasvajate koostises. Jaa, ma mäletan seda, hästi suur pilv tekitati sellest üles ja räägiti ainult väga koledaid lugusid. Ja siiamaani ei ole ühtegi tõestus selle kohta, et nad oleks vähki põhjustanud. Küll ja tõepoolest, kuna nad on nii laialt levinud, kas need parabeenid jõuavad sinna kasvajate koostisesse nüüd toidust, mida me sööme, või läbi näiteks deodorantide, mis on siis suhteliselt igapäevane toode kõikide inimeste jaoks ja osad nendest deodorantidest väga tugeva toimelised. Või nad jõuavad siis kreemidest, et seda ei ole ära tõestatud ja tõestatud ei ole ka seda, et nad oleks põhjustanud midagi. Aga tekkis suur paanika ja ühest küljest mulle meeldib see lugu sellepärast, et see näitab, kui suur võim on inimestel, sest praegu ei ole väga ühtegi brändi, kes julgeks öelda, et nad kasutavad parabeene. See näitab seda, mida inimesed on võimelised saavutama. Me oleme ilutööstuse ümber kujundanud, ümber pööranud. Nii suur sõnum sellel olnud, eks ju praegu. Ja. Aga kas see nüüd on õigustatud, on teine küsimus, sest parabeenide kaitseks ma kindlasti ütleksin seda, et nad on väga turvalised. Ja kui rääkida keemikutega või kui rääkida siis meie ala inimestega või kui rääkida ka selliste, ma ise jälgin neid välismaiseid selliseid blogisid ja vlogisid ka, kus targad naised, kosmeetikud ja nii edasi räägivad oma kogemustest, siis pigem sealt profide poolt tuleb seda juttu, et palun tooge parabeenid tagasi, sest me vähemalt teame, et need toimivad. Sest nii kui parabeenid võeti välja, tekkis küsimus, et millega asendada. Ja muidugi ega enne ei olnud parabeenid siis ainsad, et on teisi säilitusaineid ka. Aga parabeenid on lihtsalt õigustanud selle, et see toote sees ei hakka kasvama ega elama bakterid, seened, pärm, eks ju, hallitus, et nad on lihtsalt niivõrd tõhusad. Ja peale seda parabeenide väljavõtmist tekkis siis see, et aga hakkame otsima siis looduslikke säilitusaineid. Ja meie siin Chemi-Pharmis ju samamoodi, kui ma tulin siia tööle 2015, hakkasime kohe suure hooga otsima looduslikke säilitusaineid. Kuidas läks? Siiamaani otsime ja parabeene meie toodetes ei ole kunagi olnud, meil on uus bränd, vaata, siis see oli juba kõik nii aktuaalne ja meie kasutame fenoksüetanooli, mis on ka teatud ökomärkide jaoks no, et nad ütlevad, et see võib tekitada nahaärritusi, aga mina ei ole sellega absoluutselt nõus, sellepärast, et ma enne võtan sellise säilitusaine, mille kohta ma tean, et see toimib, ma tean, et see toode on turvaline, kui otsin midagi, mis oleks justkui looduslikkuse seisukohast ilus ja õige paberil. Ja tegelikult, kui nüüd võtta parabeenid ära ja asendada need millegagi, mida võib-olla üldse nii palju ei tuntagi. Ja vaata, toorainega on niimoodi, et sa tootja, kes selle siis pakub välja, nemad teevad igasugu testid. Ja paberite peal väga paljud ilusad säilitusained, mida me oleme siis vaadanud, meile sobivad.
aga päris elu on see, et kui sa segad selle toote sisse, siis ja me paneme ju kõik tooted seisma, eks ju, meil on soojakapp. Soojakapis, kui 6 kuud toode seisab, siis see võrdub 2 aastaga päris elus. Ja see on väga kihvt, et seda teete, ma üldse ei teadnud. Ja noh, niimoodi me proovimegi, kes muidu ei tea ju, mis seal poeletil juhtub, sest et poes on ju ka, on see valgus ja soojus ja kõik sellised. Just, et see kõik mõjutab, et see soojakap on hea vahend. Ja nüüd ongi, paned siis need tooted sinna soojakappi ja näed, et see säilitusaine ei toimi ja me oleme kümneid ja kümneid testinud. Nii et mida ma julgen öelda, paljud brändid kasutavad bensoaate, naatriumbensoaat või teised bensoaadid, kui te toote inkit loete. Need säilitavad ka, need on soolad põhimõtteliselt, on ju. Aga jälle nad ei sobi kõikidesse toodetesse, näiteks pesuasjadesse sobivad, aga kõikidesse kreemidesse ei sobi. Eriti ei sobi bensoaat osade looduslike komponentidega ja päris kindlasti ei sobi turbaga. Kui sa paned turba ja bensoaadi kokku, siis sa saad tugeva põletusilmingu nahale. Mis keemiline reaktsioon toimub, eks ju? Täpselt, et mis millega reageerib, turvas on nii aktiivne, ise on ju, et ta lihtsalt ei kannata. Siis on fenoksüetanool ja siis muidugi on üks, mida heksaandiool, mis on paljudes looduskosmeetikates pannakse sisse säilitusaine, aga ta on rohkem nagu booster ehk et võimendaja. Ja siis kasutatakse, ta võimendab teiste komponentide omadusi. Heksaandiool on väga hea. Ja siis on glükoolid, mida ka kasutatakse võimendajatena. Siis veel, millega saab säilitada ja mida ka paljud teevad, on alkoholid. Ja nüüd ongi, et mina alati ka ütlen, palun vaadake, et teie tootes ei oleks sees alkoholi. Aga alkohol on ka erinevaid ja siis tegelikult esiteks kõik alkoholid ei ole kuivatava mõjuga ja kui alkohol on koostisainete nimekirja lõpus, siis ta pigem on säilitusainena ja tihtipeale ta on mõne aktiivaine säilitusaine. Et kui te näete, et on päris nagu selles inki nimekirjas sõna alkohol ja ta on selles nimekirjas eespool. See on väga palju ka seal sees. Ja tavaliselt kreemides mitte, aga need on just need näoveed ja puhastustooted. Et siis see on see alkohol, millel on see kuivatav mõju, et ta lendub hästi kiiresti ja meile alkohol lendub minema, ta annab nahale oma siis selle desinfitseeriva mõju ja ta annab siis ka kergelt sellise säilitusaine mõju, aga meie nahale jääb järgi kuiv pind nagu karistuseks. Hästi ebameeldiv. See kiskub see, et kui sa tunned nagu, et oh my god, mis nüüd juhtus, et mul oleks nagu see facelift tehtud. Aga kui ta on seal lõpus, siis mis see siis tähendab? Mis sa ütled, et ta on mingite aktiivainete boostija? Ja ta on kas mingite aktiivainete säilitusaine, näiteks ta võib olla, sest et kui sa ostad sisse aktiivaine, siis see aktiivaine ka, kui ta ei tule just pulbri kujul, on ju, kui ta ei ole õli, ehk et kui ta on mingi vesilahus, siis seda peab ka säilitama. Just, sest mis me ju tegelikult ennem rääkisime ka, et nii kui on tootes vesi sees, siis vesi on see, mis toodet nagu riknema vajab, eks? Sellepärast seal peabki olema midagigi natukene. Et vesi tekitab kasvu, meie oma keeles ütleme, et tekib kasv, eks ju. Ja kui me ütleme kasv, siis see kasv võib olla, kas ongi bakter, seen, üks nendest, sest et ei pea üldse tekkima kõik korraga. Sul võib tekkida ainult üks element. Ja sellest piisab, et me seda ei taha. Sellest piisab ja muidugi need, mida ma nimetasin, nad ei ole patogeenid enamalt tealt. Patogeen on haiguse tekitaja. Et me ei jää sellest haigeks, aga me ei taha ka seda. See on nagu fakt, et kes ikka tahab endale mingit, ma ei tea, mingit seenelist koos kreemiga või hallitavat toodet näo peale määrida. Et see ei ole päris okei. Alkoholid ongi siis need rasvlahustuvad, eks ju. Siis inkis te näete, kas on siis ceterüülalkohol ja need on nii-öelda need rasvlahustuvad, need on sellised nagu
öeldakse, et head alkoholid, et neid ei pea kartma. Keda see teema väga huvitab, on ju, siis meie selles kirjablogis on välja toodud, et võib-olla kirjalikult on nagu lihtsam lugeda, et ongi seal selline artikkel parabeenidest ja muudest ainetest, et seal on need nagu täpsed nimed, nagu, et mida vältige ja mida ärge vältige. Ja see on hea tegelikult ikkagi silm peale visata, et niimoodi jutu käigus võib-olla tundubki see natuke keeruline. Ja, siis me peame õppima neid inkisid lugema ja õnneks on niimoodi, et toiduainetest paljud juba oskavad. Ja kui sa toiduainete puhul teed endale selle selgeks, siis sul nahahooldus juba nagu sinu loomulik rütmi osa on ja siis sa hakkad lugema ka kreemide puhul ja tegelikult igasugu uuringud näitavad ka, mida rohkem me teame, mida me sööme, mida me endale peale määrime, seda rohkem me oleme rahul oma ostuotsusega. See on nii loogiline, et see tekitab minusse kindlustunde, on ju. No loomulikult.